Na ileumèe beulajar jih, beuet jih sunat. Teumasok tapeumeurunoe fadilah-fadilah. Fadilah seumayang, fadilah puasa, fadilah jih. Peue buet fadilah jakeuet, peue buet fadilah seumayang jamaah. Nyang muphom fadilah nyan huköm jih. Peue huköm jih, Bapak Ibu? Tajok seudeukah. Hana muphom fadilah seudeukah. Ék sah seudeukah? Sah. Taseumayang jamaah. Huköm jih fardu kifayah. Pendapat kuat. Memahami fadilah seumayang jamaah, huköm jih sunat. Ka wajéb. Jadi, nyang ileumèe. Maka jih Bapak Ibu, nyoe Teungku Mahfud mengajar bak balèe nyoe kon ileumèe nyang sunat-sunat, tapi ileumèe nyang fardhu ain. Nah, jadi keusimpulan lé nyang ka na malam nyoe, ubena nyang wajéb lam agama, nyoe catat lagèe nyoe, nyang paleng brat wajéb meununtut ilmu. Nyoe lôn peugah teungku, karena di gampông lôn na ureueng rajin seumayang, pih han jak beuet. Seumayang meulimong boh watèe peubuet. Disangka, nyoe gampông lôn Kayèe Bakôi. Disangka ka selesai tugas jih dalam beragama. Hana jak beuet. Bèk peugah lôn nyang seumeubeuet, ulama seumeubeuet han jak. Atai pike ka bèrèh? Ha, apa? Nyan. Maka jih teungku geupeugah lam kitab, "I'lam ya akhi, ketahuilah wahai saudara, anna aujabal faraidi wa afdalaha al-ilmu." Yang paling berat wajib, yang paling berat afdal dari seluruh yang wajib, dari seluruh yang afdal adalah ilmu. Wa akbaral kabairil muharramati al-jahlu. Dosa yang paling bahaya adalah dosa bodoh. Meuzina na dosa tu? Dosa. Pajoh riba na dosa? Poh gob, cu ata gob na dosa? Dosa. Yang paling bahaya dosa, dosa bodoh. Hana muphom nyoe peue makna qidam, peue makna baqa, peue makna mukhalafatuhu lil hawadis. Hana muphom rukon seumayang, syarat sujud hana muphom, syarat rukuk hana muphom, bodoh. Nyan bodoh nyan dosa terbesar dari seluruh dosa. Wa akbaral kabairil al-jahlu. Dosa terbesar adalah dosa jahil. Ha, ni makon meuhai balèe nyoe. Soe meuhai balèe nyoe ngon toko-toko, Pak? Ha. Meuhai, walaupun bentuk jih. Aku nyoe ukuran jih. Na seng nyang sambong-sambong, hana masalah. Ha, kan? Nyoe ata lôn idéh leubeh parah lom. Nyoe ujeuen bansa boh han banjir. Bak meunan keudroe. Peuték-peuték lé kawa bak keuchik lam cah idéh. Na ijak ureueng bak balèe kan, awak hana péng jak. Lagèe nyoe peugah, "Nyoe Teungku, nyoe na péng lôn hana trép urusan." Mah na péng. Nyoe na. Ijak balèe keunan. Nyoe balèe nyoe, nyoe na péng lôn. Hana trép urusan jih. Mah na péng. Ha. Bak siuroe meujak teuk ureueng kaya, paih le péng. Nyoe Teungku jalan Allah, geubantu lé Allah, na peue jalan ju. Lé woe ju. Ha, kan? Ha, sabab jalan Allah. Hana peureulèe roh gobnyan sabab buet Allah. Ha, ka jeuet tinggai lom rimueng buluh bandum. Ha, ya. Tapi inoe hana model na. Ha. Ka, Pak, ka jeuet talanjut teuma. Jadi begitu. Ha, baru. Peue desya nyang paleng rayeuk? Jahé, bodoh. Bodoh ileumèe nyang fardhu ain. Bodoh fardhu kifayah, kenapa? Bodoh sunat, hana peue. Lah hana muphom Teungku fadilah seumayang jamaah, bak bèk muphom keudéh. Lôn Teungku hana muphom fadilah puasa sunat, hana peue, keupeue muphom anu. Tapi meunyoe ileumèe fardhu ain hana muphom, nyoe bahaya. Maka jih Teungku Mahpud geujak beuet Labu Haji, geuwoe geuseumeubeuet, nyoe brat meuhai Teungku. Cuman hana bandum ureueng teupeue barang nyoe meuhai. Mudah-mudahan malam nyoe, keu nyoe ka teupeue, insya Allah. Peue malam nyoe cit ka trép ka teupeue. Ka teupeue. Jadi, phon that nyang wajéb tadalami lam agama nyoe teuntang Allah lé. Nah, bunoe ka lheueh tapeugah bahwa bodoh, apa, dosa yang paling besar adalah bodoh yang paling bahaya, bodoh tentang Allah. Nyang bodoh nyang terbahaya, ya. Bodoh peue laén hana that peue tu. Bodoh dagang, na bahaya bah dagang. Hana peue, karena pakon? Na ureueng laén nyang muphom bah dagang. Tanyoe tinggai tabloe dong, Pak. Hana muphom nyoe bah keudè, tapi beulanja na ka jeuet. Hana that muphom nyoe bah politik, bahaya. Hana, tinggai piléh mantong. Bah muphom keuchik Alam Cah sidroe ka jeuet. Teungku Mahdi. Hana bahaya. Tapi meunyoe bodoh teuntang Allah, nyoe kon ubit bahaya jih. Wa asyaddu jahli jahlu billah. Nah, maka jih, tanyoe wajéb lé tapeulajari tauhid lagée nyang geutuléh lam kitab-kitab tauhid. Kitab-kitab akidah nyang ka geutuléh lé para ulama. Peue makna wujud, qidam, nyoe nyang geuajari lé Teungku Mahfud. Wujud peue maksud jih? Qidam, baqa, mukhalafatuhu. Ndak hana malém that lé hana peue. Asai ka muphom asoe jih. Hai tem malém lagée malém Teungku Mahfud. Hana peue kan? Ha, kan, kamoe meunan cit, hana malém lagée malém ulama-ulama, asai beumeupat lé. Keu nyang kusaban, ka jeuet, ha, lawan-lawan jih. Jadi, jih lhée macam pembahasan lam tauhid. Ketuhanan, kenabian, saboh teuk sam'iyah nan jih. Padum boh pembahasan lam tauhid? Ketuhanan, yaitu bah Tuhan, bah sifeut 20, lawan-lawan sifeut 20, nyang wajéb bak Allah, nyang mustahil bak Allah, saboh teuk nyang jaiz bak Allah. Boleh jeuet geupeubuet, jeuet hana geupeubuet lé Allah. Geucebta neuraka, syeuruga, boleh. Geupeugöt donya, boleh. Hana geupeugöt, boleh cit. Geucebta bak tanyoe aneuk, boleh. Hana geucebta, boleh. Geubi sakét, boleh. Geubi kaya, nyan urusan droe Allah. Ah, itu jaiz. Saboh teuk bah Nabi. Sifeut nyang wajéb bak Nabi, sifeut nyang mustahil bak Nabi. Saboh teuk sam'iyat, wajéb taiktikeuet na alam barzakh. Wajéb taiktikeuet na hari bangkét. Wajéb taiktikeuet na syeuruga. Wajéb taiktikeuet na neuraka, na hisab, na macam. Nyang peue nan jih, ha? Sam'iyah. Tapeucaya lé tanyoe barang-barang nyan berdasarkan informasi dari Quran dan Quran peugah, kon na lam Quran, na syeuruga, na neuraka, patéh ju, ka jeuet. Walaupun akai tanyoe kadang-kadang hana jijangkau lé akai. Ai na zeuet kubu mah ka hana teujangkau, kan? Ha, ka, Pak. Nyan ileumèe akidah, nah, jih. Peue nan ileumèe akidah? Akidah, keyakinan, kepercayaan. Ha, ban. Ka jeuet lé silapeh. Enteuk iék lom, nyoe tem ék. Dari tauhid akidah, bai ék bak tauhid khawas, nyang mantap lom. Bak tauhid tasawuf, bak tauhid sufi, ka laén-laén ju. Kon nyan lé urusan, nyoe lé. Ka jeuet saboh. Nyan wajéb beuet. Nyan hanjeuet bodoh. Meunyoe bodoh, brat bahaya. Keu Kutopé, tahu ka Kutopé? Kutopé na ikot beuet inoe lam kabu. Peugah goh meulayi beuet ka trok. Ha, ka. Ka kayeuek, ha. Geupeugah bak lôn ka meujak keudeh Pango, lhèe thôn ka likot ka geupeugah. Ha, ka jeuet. Tapi na sang geujak man likot-likot tiang gitu. Maka hana leumah ka. Ka. Yang kedua, Pak, yang kedua, fardhu ain, ilmu fikih, ilmu fiqah. Nyan pun kon mandum, nyang na tapeubuet mantong. Nyoe kheun kitab Ta'lim Muta'allim ilmu hal, gobo. Nyang na tapeubuet, toh contoh. Nyang hana tapeubuet. Haji hana tapeubuet. Hai, peue hana tapeubuet, péng hana, tadaftar hana, kenapa hana daftar? Ha. Ka hana ék haji berarti. Ma paléng-paléng jak laboh haji. Ka jeuet cit lhèe goe jak, ka jeuet tuléh ha cit. Ha, ma bèk ka tuléh, cèk tuléh. Ka kan? Ha. Nyan teungku bodoh bab haji, hana peue. Karena tanyoe memang hana tajak ha, ndak tameurunoe 'oh malém lé. Keupeue teuma? Bab tawaf, syarat tawaf, syarat sa'i, syarat keliling Ka'bah, tabeuet ubé, tadaftar hana, keuhom ba. Ya kana? Maka jih watèe nyan meurunoe bab haji kon fardhu ain. Ha, jakeuet meunan cit, hana tameukat. Hana fardhu ain belajar jakeuet teuntang meukat. Jakeuet meukat. Nah, toh cit nyang wajéb, nyang na tapeubuet sabé. Taharah, sabé tapeubuet taharah. Beuruduk, kon sabé tapeubuet. Berarti wajéb muphom, ie mutlak kiban, ie mustakmal kiban. Toh ie nyang hana jipakè untuk beuruduk. Junub, kon sabé junub tanyoe. Na keuluwarga tameujunub, syarat manoe kiban, barô sah manoe kiban, rukon manoe kiban, sunat manoe kiban. Nyan, nyan sabé na. Alian seumayang. Nyang wajéb tameurunoe rukon 13, syarat niet, syarat rukuk, syarat sujud. Nyan na geupeurunoe bak balée nyoe lé Teungku Mahfud. Kitab le macam kan. Kan? Bajuri jeuet, I'anah jeuet. Nyoe kitab Jawa Matla'ul Badrain pih jeuet, Sabilal Muhtadin pih jeuet, paih le kitab jih. Ha, inoe peue kitab Teungku Mahfud? Ha? Ha, Matla'ul Badrain. Nyoe ka Matla'ul Badrain nyan meunyoe di pesantren setingkat ngon Bajuri. Lôn nyan cit kitab beuet bak Masjid Raya Baiturrahman tiep uroe Sabtu. Nyoe ka trok bak bab koh takue kaméng lôn nyoe. Peue nan aku sembelihan. Ha. Uroe Sabtu. Kusaba neujak cit uroe Sabtu. Ha? Peue buet uroe Sabtu? Jak ramé ureueng bacut. Nyan Abi Hamdani sabé jak. Ya, pilih orang hana tak jelas je lé pula. Ha, kan? Ha, Matla'ul Badrain. Ma beuet Hikam bacut. Hikam Matla'ul Badrain bacut. Hikam bacut. Teungku Syah Kuala bacut. Tafsir Syah Kuala. Beuet Durun Nafis bacut, jeuet lhok bacut. Ha? Ha, ha. Ka jeuet dulu. Ha, itu dia. Alian wajéb lom padum boh ka wajéb? Dua. Fikih nyang keudua. Nyang keulhèe, wajéb lom tameurunoe teuntang akhlak. Di lhèe boh, huköm akidah, huköm syarak, huköm akhlak. Huköm akhlak, Pak, bah taubat, bah tawakal, bah sabar, bah ridha, bahaya dengki, bahaya dendam, bahaya cinta keu donya, bahaya cinta harta. Nyan lam akhlak geupeugah. Kitab jih Hidayatus Salikin, Muraqi Ubudiyah, peue nan lom kan? Sairus Salikin. Ah, nyan lhèe boh ileumèe nyan, nyan akhlak nyan juga disebut dengan tasawuf. Lam kitab Iqadul Himam, nyan geukheun tasawuf ahli zahir. Fardhu ain huköm jih. Tasawuf ahli syariat geukheun. Peue huköm belajar jih? Fardhu ain. Ka padum boh ileumèe, ibu-ibu? Nyan lhèe boh ileumèe nyan dilarang bodoh. Dilarang Han jeuet han muphom. Lam kawan nyan na ibu-ibu awak bako ya? Ha? Ha, na awak bako lam ibu-ibu? Ha, ya, kamoe kan meukeulileng-keulileng woe, sibuleuen dua woe meujak. Teuteup meujak u bako sigoe jeuet. Ibu-ibu bandum. Nyoe malam bapak-bapak. Lagèe nyoe cit keulileng. Cuma nyoe kon keulileng, diundang malam nyoe. Biasa cit meujak lakèe kamoe. Na gampông han ibi. Han ibi, han ibi jak, Ibu. Awak that. Aléh racun lôn. Ha? Ifitnah lôn, ifitnah lé teungku-teungku cit laén. Nyan bèk neutueng aliran sesat. Lôn aliran sesat, bak dayah 15 thôn lôn duek. Meuawak hana beuet han sesat. Ya, beutôi bah. Hana ijak beuet hana sesat, ya. Kok ramé ureueng gampông hana ijak beuet hana sesat. Hana cit mah, apalagi tanyoe. Alah, ya, Ibu. Ya, kan? Ipeuyo lé teungku, cit teungku hana laén urusan jih. Ka jeuet, Bu, talanjut teuma. Ka padum boh ileumèe ka tanyoe? Ka lhèe. Óh lheueh tabeuet, tapeubuet. Watèe taseumayang, meunyoe ka muphom aturan seumayang, nyan ka sah seumayang. Watèe tapuasa ka muphom syarat rukon puasa, puasa ka sah. Watèe tapeubuet haji ka muphom huköm aturan nyang meukait ngon haji ka sah. Ka aman? Ka aman maksud ka sah. Na geuteurimong lé Allah? Goh teuntèe lom. Nyang geutabah. Ka sah, ka sah. Geuteurimong? Goh lom. Kon goh lom teurimong, goh teuntèe. Ha, nyoe inoe geutabah ya jak beuet. Ka malem. Dan ka taibadat. Na sah? Na sah? Sah. Geuteurimong lé Allah? Goh teuntèe. Di laén sah saboh masalah, teurimong saboh masalah laén lom. Ha, nampak. Makanya geupeugah lam kitab Hikam, nyoe kamoe beuet malam Jumat kitab nyoe, belajar-belajar. Inoe na beuet Hikam kamoe beuet. Ha, nyoe tho keu ka jeuet mulai. Ya kan? Peue geupeugah lam kitab nyan? "Rubbama fataha laka babat ta'ati, wa ma fataha laka babal qabul." Boleh jadi Allah membuka bagi anda pintu taat. Pintu, tetapi Allah belum tentu membuka bagi anda pintu diterimanya taat. Goh teuntèe lom, nyang kheun kitab Hikam. Boleh jadi Allah geubuka pintoe taat, toh buka pintoe taat, geubri taufik, sehingga tanyoe ka jeuet keu ahli ibadat, sehingga tanyoe ka tajak beuet, sehingga tanyoe ka taék haji, sehingga tanyoe ka taseumbahyang, karena ka geubuka pintoe taat. "Wa ma fataha laka babal qabul," tapi Allah goh lom teuntèe geubuka bagi anda pintoe kabul. Pintoe teurimong taat. Goh teuntèe lom. Maka jih, Pak, salah saboh doa nyang paleng peunteng, lakèe beugeuteurimong amai. Nyan salah saboh doa nyang paleng peunteng. Nyoe bahasa Aceh lagèe nyoe tameudoa. Neutueng ju, ya Allah, ibadat lôn, ya Allah. Cit hanjeuet ngeue ju, neutueng ju keudeh. Lagèe nyang payah meulakèe ku. Ha. Lagèe tanyoe meulakèe meugantung that, kiban cara lakèe jih. Ya? Lagèe tanyoe peureulèe that péng, harôh teuho taju lé. Nyoe kon bak droen, pat cit kupeugah lom, lagèe nyan ju keubai pahala pat peugah mantong. Kan? Jeuet bagah meusumpom ureueng deungoe. Kan? Lagèe nyan keuh. Bahasa Arab lagèe nyoe, le doa jih. "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul," neuteurimong, ya Allah, karena Engkau Maha Mendengar dan Maha Melihat. Jadi, salah saboh doa nyang paleng peunteng, peue doa, Ibu-ibu? Talakèe Beugeuteurimong amai. Nyan doa salah saboh nyang paleng peunteng. Beda ngon tanyoe, tanyoe doa nyoe aju-aju. Nabi mudah rezeki, ya Allah, Nabi, ya Allah, mudah rezeki, Nabi, ya Allah. Padahai ka mudah lheueh ka. Nyan cit lom doa. Nyan gampông lôn doa model nyan. Inoe hana lagèe buah. Ha, begitu. Ya, nyan doa nyan. Salah saboh doa nyang paleng peunteng talakèe beugeuteurimong amai tanyoe. Karena sah ibadat goh teuntèe geuteurimong. Nyang ka tabunoe dalil jih. Lalu, Pak, Teungku, pat tatanda amai tanyoe geuteurimong lé Allah? Pat tanda jih? Lam kitab Hikam geubri jawaban, tanda amai geuteurimong lam donya kon na tanda-tanda jih. Lam donya kon na buah-buah amal. Nyoe na buah amal, nyan berarti amal tanyoe tanda jih ka geuteurimong lé Allah. Man wajada samarata amalihi ajilan, siapa yang mendapati buah-buah amal di dunia, maka itu adalah tanda bahwa amalnya diterima oleh Allah pada hari akhirat nanti. Nyoe na buah di donya, nyan tanda amai geuteurimong bak uroe kiamat. Peue buah amal sehingga nyan jeuet keu tanda amai geuteurimong? Buah amal, bapak-bapak, abang-abang, buah amal adanya kelezatan di dalam beramal. Lezat. Nak namphom droe lezat, bang? Lagèe nyoe lezat. Lezat nyan hana teu'oh peugah, Teungku, keucuali kan ureueng jih ka lheueh geurasa. Lagèe droe kusaba, hantom neupajoh Bodrin. Lôn peugah teuk lé lôn, bak maté han muphom. Hék lôn gah-gah, han muphom droe. Kusaba lagèe nyoe rasa jih. Jih boh jih meuduro gèt-gèt-gèt tu. Lan taplah leumiet-leumiet, leumiet-leumiet. Bèe jih lagèe-lagèe nyoe. Han muphom. Keucuali ka lôn peuhah ba, lôn dak tu sini lah ba. Nyang gampông kan? Oh, nyan gampông kan? Ya, jih rasa, tapi walau hana muphom, na rasa laén nyang jeuet tabandeng. Ge contoh, contoh. Awak meu'en ban, bang, nyan leuzat that meu'en ban, meu'en bola. Nyan nyang muphom awak meu'en ban, nyan tayong ai demikian. Ya. Maka, Pak, karena leuzat, iplueng ngon saboh lapangan bola. Plok isipak bola, keu ka iplueng bola, ilé. Bai ilé, bai teumé, isipak lom. Alai ilé, ilé lom. Maka hék dah, ha? Di sipak sigoe keu ya woe keudeh, hana. Ilé, ilé ju, ilé, ilé ju. Dari poh 4.30 sampai poh 6 ipiôh. Sipak lé ka iplueng bola. Ilé lé lom sipak. Bai teumé itrom lé lom, iplueng lom bola. Ilé lé lom. Pakè ék peubuet na? Peue jawaban jih? Karena leuzat. Cit nyan hobi dia. Awak meu'en ban. Awak duek tanyoe, nyoe ramé, ramé. Awak cèk langèt. Bak keudè kupi ka, teumasok lôn. Ék duek 3 jeuem, ék duek. Hana sakét kieng, hana meuteungeut, ék duek. Pakon na? Leuzat. Peue leuzat? Haba tanyoe teudeungoe. Haba jih pih leupah gèt tanggong. Ya, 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 betul. Mantong kok, cok kok, cok kok, cok kok. Ka, cok kok lom. Ya kan? Indomie, pajoh mi goreng. Cok, cok, ya, oke. Kita bayu tiga. Ya kan? Asai tatem o, dempui bayu. Ék duek 3 jeuem. Han meuteungeut, hana sakét kieng, peugah bah macam-macam. Awak peudara leumo, peugah bah leumo. Leumo lôn sang ka na 30 thon. Ya, ka mulai. Ka peugah bah naleueng. Awak politik. Ha? Awak partai, peugah bah partai. 3 jeuem cit, hana meuteungeut cit. Hana sakét kieng. Pajan teungeut, pajan sakét kieng keu bak masjid tu. Watèe baca Samadiyah, watèe meuratéb, nyan ka mulai. Ma keu Teungku Imum, ka keunong Teungku Imum. Peue Samadiyah? Ubé na Rabbana lam Quran habéh ikheun. Bukan dua boh mantong, nyang penting beukhusyuk. Padahai Teungku Imum tak 10 menit pimpin Samadiyah. Ka keunong nyan gampông lôn nangko inoe. Inoe lôn deungoe bak gusabah, na makin trép makin galak. Alèh nyoe alèh keu cit gampông lôn nyan. Ha kan? Meunan kira-kira ibu-ibu. Pakon ibu-ibu? Watèe beuet Quran, watèe meuratéb, watèe seumayang, hai tem lagèe watèe duduek bak keudè kupi, karena goh meuteumé leuzat. Ata buet teungku meunyoe ka leuzat, gadôh hék. Meu'en bhat na hék? Peue han hék dalam beurah bunoe. Tapi asai ka leuzat, gadôh hék. Cit meunan jih barang hai, Bu. Ya. Nah, jadi teungku, ka jeuet lé, tatamong lom keunoe. Buah amal, dan itu tanda amal geuteurimong lé Allah, adanya kelezatan di dalam beramal. Watèe tameuzikir gusabah, mangat that. Lagèe mangat tameuhantam bunoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hayeue that. Sehingga geutanyoe pakat lé ngon ho laén beungèh tanyoe. Gara-gara kah kèe-kèe han teumé meuratéb. Beungèh tanyoe. Keupeugah pakat kèe keunan, kèe-kèe han teumé jak deungoe pengajian. Dan bak kai ganggu kelezatan tanyoe. Ha, nunggu kan? Beuet Quran. Nyan leuzat kan? Seumayang leuzat. Meuzikir leuzat. Tawajoh leuzat. Leuzat dalam amal, itu buah amal, nyan tanda amal ka geutueng lé Allah. Hamba. Kana bak tanyoe tanda-tanda tu. Nyoe bak Teungku Mahpud, insya Allah ka kana. Hamba. Ka tu, ka jeuet. Kutopé peue khém-khém. Ha, hana setuju lagèe nyan ceramah. Ha, ya. Kon peue teukhé Teungku Mahpud. Sabab tanda nyan kana bak droe nyan. Ya, man. Nyang keujeuet teukhém-khém. Ka jeuet, ya kan? Tetapi, ya, tambahan bacut teuk. Han meuteumé barang nyan nunggu, leuzat nyan, han meuteumé. Han meuteumé barang nyan. Melainkan bagi ureueng nyang na lam até jih rasa rindu keu Allah. Rasa cinta keu Allah. Rasa teumakot keu Allah. Rasa malèe keu Allah. Beuna rasa nyan lé lam até, barô meuteumé tabunoe. Beuna rasa malèe ngon Allah, rasa teumakot keu Allah, rasa rindu keu Allah, beuna nyan lé Teungku Mahdi, na meuteumé. Meunyoe patéh na Allah, nyan mandum na bak tanyoe. Nyoe awak bako nyang guna drop sidroe-droe neutanyong soe Tuhan, saban jawaban. Kah soe Tuhan? Nyoe ngon tanyoe itu na. Ma keuh ka tanyong soe Tuhan? Peue na Tuhan seulaén Allah? Wah, itu na tanyong. Nyoe nyang cipta alam semesta nyoe Allah. Apakah hana seumayang? Kok hana, goh keumeu'en lom. Ha, kan? Jadi meunyoe patéh cit kana. Ha, lagu. Nyan geuboh nan akidah cit ataupun. Neucit tanyong jeuet kusaba bak awak bakoi nyang hantom seumayang jeuet neutanyong, "Soe Tuhan?" Jawaban jih, "Teutap Allah." Nyan kon. Nyoe kon bah nyan. Takot inoe. Rasa takot keu Allah. Rasa malèe keu Allah. Bèk ragu lé keu rezeki. Nyoe tanyoe mantong ragu keu rezeki. Ya, karena, ya, ragu keu rezeki, sehingga seudeukah han tatem jok. Péng na, dumpeue na, seudeukah 5.000 cit. Padahai ék taseudeukah saboh masjid sidroe. Teutap 5.000 cit seudeukah. Pakon? Karena tanyoe ragu kepada Zat yang Maha Memberi Rezeki. Patéh? Oh, teutap patéh. Nyoe patéh hana ragu. Jadi kan, han meuteumé rasa leuzat bunoe, meunyoe gohlom na rasa cinta. Cinta, bang. Lagée contoh kon aneuk agam jatuh cinta keu sidroe aneuk inong. Ka galak, jak meukawen. Ka? Ka galak. Nyan hana meuhai lé nyan méuh 20 manyam nyan. Peugah lé yah tuan bak inong kie peugah, "Ka jeuet, yue jak yue Teungku Mapok keunoe." Ha kan? Nyoe contoh, pane na tamah lom. Meunyoe tamah lom, nyan di hana jak ngon lôn, meulôn goh lumayan lom. Di ka harôh lôn lé. Ha, ha. Bak tuha lôn. Kan? Dipeugah lé yah tuan, 20 manyam. Siap. 20 manyam kadang, padum teumanyong keumadi raya, oh, cik? Lhèe ka, kapalo ke. Ha, kan? Ha. Man 3 juta kali 20, hana meuhai. Nyang gohlom masok dalam. Gohlom antak renta moto, antak linto. Abéh cit meuseutôt bak tameukawinan. Hana meuhai, pakon u? Karena cinta. Aci ngon nèk jih, pre han tatong u. Pre han tatong u. Kaya bu, wa mai kam, ban tajak jemput 2 minggu, peugah lé nèk, "Nèk, nèk, nyang teungoh pajoh aneuk," peugah. Hana sinong geujak kuliah. Ma karena ka kajak, bèk sayang gantoe meu'en-meu'en ngon jih, kaba lôn mantong. Bak até lôn, andai taba gileung rumoh dah buta 5 menit, dah lom jih na. Karena hana, ha, bèk 20 manyam minggu, pre han tatong. Gantoe cucoe jok nèk. Umpama enggak. Itu karena, ya itu ibu-ibu. Nyang keu nyan, Bu, nyan cinta keu makhluk. Ini inong kon makhluk, Bu. Bayangkan bila yang tacintai nyan zat pencipta alam semesta. Han tateu'oh gambarkan. Nyan wali-wali Allah nyang alami nyan. Waliullah hana meusti Syekh Abdul Qadir Jailani. Itanyoe item cit. Magoh item lom. Kusaba karab ah. Ha, ma bak takalon bak ceuramah phon meunoe kana tanda-tanda. Ya, ya. Ha, kupeugah lôn bak Teungku Alam Syah, nyan na hi awak Syatu Kubra. Ata kamoe lawan Teungku Alam Syah kan? Main plung-plung cit jameun. Ha, kan plung-plung cit kabilah. Kumapuang geuté meunan. Bunoe ganggu ureueng gét lé, pike lôn ka keu ureueng jadeh. Peugah haba lé kumapuang bacut. Gét, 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 gét. Nyan aduk ju bak sagoe jih. Geuseutée ju nyan ka aman. Ya. Jadi baik, ibu-ibu, ulangi lé, bapak-bapak bacut teuk, ka rajin tatôb mo. Han meuteumé rasa bunoe meunyoe gohlom na cinta, rindu, teumakot keu Allah, malée keu Allah. Meunyoe goh na nyan lam até, han meuteumé rasa leuzat bunoe. Ka. Rindu lom, cinta, rindu, cinta, teumakot, nyan han meuteumé cit na. Seumasih Allah teuhijab ngon alam seumeusta. Meunyoe Allah teuhijab ngon alam, han meuteumé barang nyan. Teuhijab alam, alam teumasok tanyoe, teuhijab Allah ngon tanyoe. Teuhijab buet Allah ngon buet tanyoe. Makna jih meunoe, ibu-ibu. Tanyoe masih seubatas tapeucaya Allah, tapi tanyoe belum dapat merasakan keberadaan Allah. Mantong tapeucaya adanya Allah, tapi belum dapat merasakan keberadaan Allah. Ada beda, bang. Beda rasa ngon percaya, beda. Contoh lôn peugah. Pajoh Bodrin dengan rasa, pajoh Bodrin dengan percaya Bodrin mangat. Na beda? Kusaba pajoh Bodrin. Lôn peucaya, hantom lôn pajoh, bahwa Bodrin mangat. Na beda? Beda rasa pak ngon percaya. Lôn boh contoh biasa lagèe nyoe. Lôn boh contoh kon bak bom, roket. Droeneuh na peucaya, ibu-ibu, bom, roket bahaya, na peucaya? Roket nyan meunyoe itiek bakôi, angoh bakôi. Na nyang peucaya, eh? Tapi ureuëng Palestina, leubeh-leubeh nyang tinggal di jalur Gaza, nyan kon dipeucaya, dirasa. Awaknyan lawét nyoe, kon teungoh prang lawét nyoe ngon Israel. Pum lé beutuh di rumoh saboh. Pum lé tiep uroe, tiep uroe beutuh. Maka jih ibu-ibu awaknyan, walau hana bom, até teutap hana itiek bom, teutap kacau até. Meunyoe magun, hana yakin iteumé pajoh. Karena sabe itiek bom lé kafé. Tum, tum. Mereka bukan percaya bahwa bom bahaya. Apa cit? Merasakan bahaya roket. Merasakan bahaya bom. Tanyoe di Aceh peue mempercayai bahwa bom berbahaya, beda percaya ngerasa. Contoh lom, Bu. Droeneuh na neupeucaya, ibu-ibu, harimau berbahaya, na peucaya? Rimueng bahaya, na patéh? Patéh. Nyan beda, Teungku, meunyoe dengan hadir di hadapan harimau. Meunyoe peucaya, meumalam, oh, tapeucaya deh. Harimau nyan beda, bak tajak-jak lam uteuen midong teuk likeue. Bah, midong likeue saboh. Ah, nyan kon peucaya lé. Peucit nan jih, ha? Merasakan bahaya harimau. Nyan watée nyang keu ék talumpat pageue lhée batée. Nyoe malam oh ci lumpat ék. Gai beda percaya dengan Allah lagée nyan cit Teungku. Tanyoe belum dapat merasakan keberadaan Allah. Pakon? Karena Allah teuhijab ngon alam. Teuhijab buet Allah ngon buet tanyoe. Contoh lôn peugah teuhijab. Tayakini rezeki dari Allah. Na yakin, ha? Tapi tarasakan kon dari usaha tanyoe. Dari tanyoe meukat, dari tanyoe keureuja. Tapi tapercaya dari, tarasa dari tanyoe. Laén tayakini, laén tarasa. Contoh biasa lôn bri contoh kamoe bak beuet-beuet. Ngon caleg, eh. Tabak balée lôn na caleg DPRK padum droe tadi? 60, oh. 60. Anggota beuet mandum. Na partai Pilhe, na partai Umat, na partai PA, na Panglima peue partai ra? PNA, na partai peue, hana that gak peue na? Oh, gak that. Ha, kan? Partai gak that. Le lah. Ha, kan? Pak Keuchik Alamsyah hendak dapil idéh, jeuet tabela. Mana apa bela keu meudoa mantong. Bak dapil Kecamatan Barunajaya, Ingin Jaya, Kuta Baru, peue? Ah, Blang Bintang, hana keunong dapil lôn deh, lôn peuék poto lôn ngon gobnyan deh. Ha kan? Tapi lôn dukong that, lôn maju ju. Kan? Karena apa kan? Hanya iwek ho laén bacut. Ibadah nyan, ibadah nyan jih le macam ibadat nyan. Na nan jih ibadah ureuëng além nyang keu seumeubeuet, geupeudong dayah, geukarang kitab. Na ibadah ureuëng abid nyang keu geuibadat keudroe, seumayang sunat, pulan puléh. Nyoe teuh lôn peutrang ma bak ujong teuh. Na ibadat, ibadat wali nan jih. Makna wali kan pengurus urusan umat. Lagée Pak Keuchik ngu. Pak Keuchik nyan ibadat wali pakaian. Geuuroh urusan umat, peunikah ureuëng, tunangan ureuëng. Aléh peue-peue urusan lam gampông. Teumasuk dari presiden, menteri, gubernur, Kapolda, Pangdam, anggota DPR, DPRA, DPRK, nyan ibadah wali nyan. Peue makna jih? Mengurus urusan umat. Maka jih awak maju-maju idéh, lôn yue, lôn dukong mandum. Man payah dukong sigoe ju cit, bandum dukong. Piléh deuek barô hanjeuet piléh bandum. Harôh sidroe piléh. Ka, kembali ka tabunoe. Lôn boh contoh bak awak ék caleg. Yakin that bahwa awak caleg menang dan kalah ada di tangan Allah. Na yakin lom Mahdi, ya? Ha, yakin. Teupiléh dan hana teupiléh teugantung bak Allah. Ka teuntée yakin bila caleg nyan ureuëng beriman, ureuëng berakidah. Tapi bang, yang dirasakan menang dan kalah teugantung bak masyarakat. Diyakini menang kalah ada di tangan Allah, dirasakan teugantung bak masyarakat. Nyan akibat hijab. Kon caleg, siapa pun lagée nyan, maksud tanyoe. Teuhijablah Allah ngon alam. Gadôhlah buet Allah lam buet tanyoe. Padahai tanyoe nyoe mandum berada di keuheundak Allah. Rezeki dari Allah tanyoe. Sehat dari Allah, na inong dari Allah, na aneuk dari Allah. Mantong udeb malam goh maté, soe peupanyang umu? Allah cit. Tapi nyang tarasakan kon, tayakini ya, beda rasa. Nah, Pak. Nah, seumasih teuhijab Allah ngon alam, han tateumé rasa cinta dan rindu tabunoe. Ha, Teungku. Watée hijab nyan ka gadôh, watée nyan keuh barô tarasakan cinta keu Allah, rindu keu Allah, watée nyan keuh barô leuzat tameuzikir, watée nyan keuh barô leuzat taibadat. Nyan, Pak. Tauhid, ha, keumbali tabunoe. Meunyoe mantong lam hijab, nyan geukheun akidah. Peue nan jih? Ha, tayakini Allah wujud, Allah qidam, Allah baqa, Allah mukhalafatuhu. Tayakini. Nyan geukheun akidah. Watée tauhid hana lé hijab, nyan geukheun tauhid tasawuf. Nyan mandum. Tauhid tasawuf nyan nama lain daripada tauhid khawas. Meunyoe tabaca kitab Sairus Salikin, kitab Ihya, nyan geuboh nan tauhid muqarrabin geukheun. Na cit kitab geuboh nan kasyaf, lagée kitab Durrun Nafis, tauhid kasyaf. Makna kasyaf terbuka, leumah buet Allah. Lagée nyoe contoh. Umpama, ku sabat, tanyoe kan na yah, yah tanyoe ureuëng kaya. Na perusahaan, na pabrik nyoe, na pabrik jih, na kaya, na péng, kaya raya lah. Abéh umu yah tanyoe, tanyoe aneuëk agam saboh, ho meungalir harta nyan? Kon keu tanyoe bandum, kaya lah tanyoe, kaya mendadak. Leumah ju Teungku, kaya lôn kon buet lôn, buet yah lôn. Kan gadôh buet tanyoe, eh? Terlihat perbuatan ayah. Hebat that rombang, le that péng, kon lôn hebat, almarhum yah. Jadi, gadôh buet tanyoe, maksud gadôh hana leumah, nyang na leumah, buet yah, keuheundak ayah. Terlihat itu. Nyak nyoe model nyan diduek lam baten terhadap Allah, peue tauhid nan jih ibu-ibu, kan? Tauhid tasawuf. Tauhid tasawuf istilah mantong. Meunyoe tabaca Sairus Salikin, geukheun tauhid khawas atau tauhid muqarrabin. Na ulama boh nan tauhid kasyaf. Nyan Teungku. Jadi, meunyoe droeneuh neudeungoe sabe, lagée majelis nyang lôn bergabung, majelis pengkajian tauhid tasawuf. Kon tasawuf akhlak nyang tanyoe meurunoe bak phon meunoe. Kon nyan, kon tasawuf nyan. Makna tasawuf nyan le jih. Na makna tasawuf akhlak. Taubat, sabar, tawakal. Na makna nyan tasawuf model nyan, nyan geukheun tasawuf ahli syariat. Fardhu ain huköm jih. Tasawuf ahli batin, tasawuf ahli zahir. Na tasawuf makna jih Hadir Allah lam ingatan. Nyang ka tatanyong buet nyoe. Geuboh nan tauhid tasawuf. Maka kan hana pakai istilah fikih. Maka na cit teungku, tauhid tasawuf fikih. Nyoe hana tauhid, hana peureulée fikih. Karena teungku, kon hana peureulée, hana payah tuléh. Pakon hana payah tuléh? Karena fikih, ilmu akidah itu barang mesti. Lagée tanyoe teungku kon meukat kupi, tatuléh teuk warung kupi. Bék tuléh lé, pakai glah, bék tuléh nyan. Pasti nyan, pasti. Tuléh lom, warung nasi, bék tuléh lé u yup, pakai piréng. Ma peue cit meuplè teumeja inan. Ka teuntée teungku. Watée meutuléh warung kupi ka teuntée pakai glah. Tauhid khawas, tauhid tasawuf, tauhid sufi hana mungken meunyoe hana syariat nyang pat. Maka wajéb lé tameurunoe bak Teungku Mahfud bak balée nyoe lhée boh iéleumé nyang phon. Nyan teungku, maka jih pak geupeugah lam kitab Hikam, Syarah Hikam Syekh Rundi, entah Randi, Syekh Arundi, nyang lakée Hikam geumaksud nyang di dalam jih. Rasa lezat lam ibadat han meuteumé nyan, melainkan ureuëng khawas. Payah ku saba mangat lam seumayang, payah han. Seumayang na, apa hana mak? Baca iftitah, baca Fatihah, baca lom. Baca ayat sineuk, rukuk sujud, assalamualaikum, assalamualaikum, ka aman ku. Nyan seumayang ka sah, na sah han? Sah. Na teurimong? Hana barang. Meunyoe mantong modern, hana teutu'oh peugah bak teungku. Modern tanyoe seumayang, hai lôn droen sang hana lé lôn peugah. Ha? Pokok jih lam seumayang teumé bloe pampers, teumé bloe eungkôt, seumayang soe ibu-ibu, ha? Orang. Ha, kan? Ha. Meuteumé pasang baliho ka wajéb. Tapi kon caleg nyoe, caleg laén. Nyoe keuchik lam cah. Hana geuthée lé nyoe ka lheueh teukeubie. Cit dari Labu Haji lôn kalon. Ha, kan? Ha. Hai lôn uyup-uyup nyan bacut. Ha, kan? Begitu maksud jih. Rata-rata tanyoe umum jih lezat lam ibadat nyan payah meuteumé. Tapi hana cit tatunyok ureuëng jih teungku. Karena nyan rahasia Allah, hana tateubi tanyoe. Dia tasangka dia ureuëng mampu sah, hana khusyuk seumayang. Padahai cara puisi dia yang kamu lain. Kadang hana tateupeue cit. Karena dirahasiakan ureuëng-ureuëng lé Allah. Maka jih pakon hana geupeuboco rahasia toh-toh waliullah lam kawan tanyoe. Na, tapi na. Pakon teungku? Supaya bandum ureuëng tahormati lé tanyoe. Meunyoe ka geupeuturi ju, teungku saba waliullah bakoi. Pat dan laén nan lagak that. Sang nyoe nyan geupeuboco. Akhé seulaén nyan hana taboh yum lé. Sabab kon waliullah. Maka jih geurahasiakan waliullah supaya bandum ureuëng tahormat. Lagée lôn, Teungku Taufik lôn hormati cit kadang cit nyoe nyan. Oh, ka Taufik. Tapi sangkol pun lôn jaju. Ha, ya? Ka. Nyan, Pak. Ka jeulaih, Teungku, kan? Ka, bacut tu. Jeuet tamah bacut tu, kan? Oh, ya. Cuman, Pak, kan, nyan peue tauhid modern nan jih? Tauhid tasawuf. Nyang mantap that tauhid, man payah ram teumé. Meu ata tauhid tasawuf, han payah teumé. Walau payah, tapi hana mustahil. Asai na syarat teumé. Nyang mantap that, tauhid sufi tu. Tauhid peue nyang mantap that? Lam kitab Ihya geupeugah lé Imam Ghazali, target geukirém para nabi jeuet meurumpok tauhid sufi. Target geukirém para nabi. Cuman kon tauhid sufi geutuléh lam Ihya. Peue cit tuléh? Kamalut tauhid. tauhid yang sempurna. Tauhid yang sempurna. Kiban tauhid yang sempurna? La maujuda illallah. Hana nyang na kecuali Allah. Hana lé nyang na kecuali, hana alam. Meusapeue hana. Nyang na, mati mau peutanyaan, kiban hana, gu piréng pat na, kuah beulangong pat na, na teungku, na pakeucik, na bakôi, na gunong, na langét. Kiban hana? Nyoe nyang na-na nyoe, nyoe kon wujud droe jih, wujud Allah. Tapi kon Allah. Wujudnya wujud Allah. Lagée nyoe contoh. Contoh nyang paleng gét geupeugah lam kitab Iqadul Himam, bayang. Bayang dan benda. Na tiang, Pak. Pantulan mata uroe teubiet bayang. Ka dua boh inan, tiang saboh, bayang saboh. Nyan bayang nyan, ibu-ibu, nyan kon wujud droe nyan, wujud tiang. Tapi bayang tetap kon tiang. Tiang pun bukan bayang, pih kon tiang, tiang kon bayang. Tapi wujud bayang nyan wujud tiang kan, kon wujud droe. Makna wujud tiang, na bayang nyan karena na tiang. Meunyoe hana tiang, na bayang tiang? Hana. Maka Teungku, keberadaan bayang adalah karena keberadaan tiang. Berarti wujud tiang, soe wujud? Wujud tiang, kon wujud droe jih. Tapi bayang bukan tiang. Na jeulaih contoh, ha? Bayang bak mamplam, meunyoe hana bak mamplam, na bayang? Nyan bayang bak mamplam, nyan kon bak mamplam, teutap bayang nan jih. Tapi wujud bayang nyan adalah wujud bak mamplam. Lagée nyoe kheueh alam semesta. Nyoe alam nyoe hana wujud droe jih, wujud Allah jih. Tapi kon, teutap kon Allah, teutap makhluk, teutap Teungku Saba nan jih, teutap Teungku Taufik, teutap gunong, teutap langét, teutap bumoe. Tapi wujud jih, wujud Allah. Makna jih, na alam tok karena na Allah. Geucipta lé Allah, geuhidupkan lé Allah, geukendalikan lé Allah, geupeusakét, geupeusehat, geupeuleumah, geupeukuat, geupeuudeb, geupeumaté. Maka hana wujud droe. Maka jih Teungku, watée ureuëng arif hana deuh lé geukalon wujud seulaén Allah, nyan geukheun tauhid sufi. Tauhid sufi. Nah, itu puncak tauhid. Target para nabi geukirém jeuet meurumpok tauhid nyan. Maka geukheun lé Abuya Muda Wali. Nyoe kamoe muphom ngon Pak Keuchik Alamsyah, meudeungoe Labu Haji. Wujud diri kuta syaitan, penghancur nyan hidayah Rabbi, jalan meuteumeung hidayah nyan, suluk rakan tarikat sufi. Soe kheun nyan? Abuya Muda Wali. Wujud diri kuta syaitan, penghancur nyan hidayah Rabbi, jalan meuteumeung hidayah nyan, suluk rakan tarikat sufi. Ya kan? Di Darussalam na tarikat nyan, biet-biet nyoe meunan, wahai ya akhi. Wujud diri, Abuya Muda Wali peugah, kuta syai, makna wujud diri, tarasa na wujud seulaén Allah, itu adalah kuta syaitan. Tanyoe dikuasai lé syaitan. Ya, jalan meuteumeung, jalan, ya, wujud diri kuta syaitan. Penghancur nyan hidayah, hidayah Rabbi adalah tauhid sufi. Jalan meuteumeung hidayah nyan suluk rakan tarikat sufi. Nyang keujeuet tamong suluk. Geutanyoe hana tasuluk lé. Leupah le ulama han geutem suluk. Dai geubeuet bak Abuya Muda Wali, suluk han geutem. Pimpin suluk han geutem. Suluk han geutem keumbangkan. Ha, Teungku. Nyoe lôn teungku-teungku di Aceh, mandum murit Abuya Muda Wali. Ha, tapi hana mandum tem suluk. Malah le nyang anggap hana that penting. Ya kan? Bukti hana that penting, hana ipeubuet. Wajéb keu bukti, ya. Tujuan suluk untuk peugadôh wujud diri, ya. Ya, ban watée ka gadôh, barô geukheun, "Teusom akuan leumah Tuhan, teusom akuan leumah Rabbi, wa in ghibtu bada, wa in bada ghayyabani." Teusom alam, barô leumah Allah. Teusom makna jih leumah lagée wujud bayang bunoe, kon ka wujud droe jih nyan, kon ka gadôh. Teupo wujud nyan? Wujud bak, wujud bak mamplam. Kan, ka jeuet. Maka lahirlah bahasa-bahasa ureuëng tasawuf yang dianggap sesat lé para ahli syariat. Lagée nyoe bahasa jih. Hakikat dari bayang bak mamplam adalah bak mamplam. Maka beutôi, ya? Ata makna hakikat nyan asal usul, asal. Ah? Berarti hakikat bayang adalah tiang. Bayang tiang, hakikat jih adalah asal jih, hakikat garam adalah air. Nah, beutôi kan? Beutôi kan? Hakikat garam, air. Tapi garam kon ie, hakikat jih ie. Hakikat kain adalah kapas. Nah, beutôi kan? Hakikat, bék kenyataan. Kenyataan nyoe, kenyataan jih na jih kain. Hakikat jih kapas. Maka geukheunlah lam kitab-kitab, lam Sirus Salikin na, lam Ihya na, lam Insan Kamil na, lam kitab Durrun Nafis na. Peue geukheun? Hakikat alam semesta adalah Allah. Disangka ka jeuet keu Allah, pane Allah. Hakikat, hakikat nyan asal. Nyan puncak tauhid. Nyan meunyoe meuteumé, nyan meunyoe meuteumé jeuet keu waliullah. Ma model-model tanyoe pat meuteumé nggu. Mata phon éh goh na lom, ata lhée macam bunoe. Ah, itu kon masalah meuteumé lé. Ajaran Islam terdiri daripada syariat, tarekat, dan hakikat. Sumber jih iman, Islam, dan ihsan. Keseluruhan nyan barô geukheun, "Ihdinas siratal mustaqim." Neupeutunyok kamoe, ya Allah, bak jalan lurus, toh jalan lurus, syariat Nabi, tarekat Nabi, dan hakikat Nabi. Itulah dia siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ka jeuet. Kon ka lôn piôh, ka jeuet lé. Hana piôh, tagah lom inoe. Ha, kan? Ha. Peugah lé Teungku Saba, bék neupiôh-piôh. Geuh nyan ka geuhah ka lheueh. Ilôn ko hék, ya. Ha, kan? Tapi hana trép lé. Peupoh ka Teungku Saba. Iya. Bacut teuk, Pak, lôn tamah. Ihdinas siratal mustaqim. Kamoe na meubeuet bak pesantren ngon dewan guru. Nan kitab kamoe beuet Tafsir Bahrul Madid. Nyoe bak dayah Tafsir Sawi, nyoe Bahrul Madid. 9 boh jilid, Tafsir Isyari. 30 juz Tafsir Isyari. Ya kan? Beuetlah bak tafsir Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami pada jalan lurus, siratal mustaqim. Nyan mustaqim nyan gabungan lhée boh, Teungku. Syariat, tarekat, hakikat. Syariat lôn peugah bunoe, mengamalkan talhée phon tabeuet bunoe. Nyan syariat. Tapeuet tabeuet bak gumah peuet tabunoe lhée boh iéleumé, taamai, nyan syariat. Merasakan keberadaan Allah, nyan geukheun tarekat. Memandang Allah lagée bunoe, bék memandang wujud selain Allah, nyan geukheun hakikat. Syariat, tarekat, hakikat, itulah dia siratal, maka geupeugah lé keu nyan, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu jalan orang-orang yang Engkau beri, an'amta 'alaihim maupun nikmat. Yaitu jalan orang yang Engkau beri, an'amta 'alaihim nyan para nabi maksud jih, para wali, para aulia, orang-orang siddiq. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan lurus, yaitu jalan para nabi, jalan para aulia. Waladdallin, ghairil maghdubi 'alaihim. Bék jalan ureuëng-ureuëng yang dimurkai, bék jalan ureuëng-ureuëng yang dhalin. Jalan an'amta 'alaihim, Nabi, keu kamoe. Nyang keuneuk lôn peugah bacut teuk, Pak. Nyan kalimat ihdinas siratal mustaqim nyan ku sabab saban ngon takheun, "Ya Allah, neubri lôn beusukses bak jalan nyang amat panjang." Saban ngon takheun, "Ya Allah, neubri lôn beulewat bak jalan nyang jarak that." Nyan makna mustaqim. Maka Teungku, jalan panjang, jalan jiôh, barô trok tajak meunyoe na limong boh syarat. Padum boh syarat? Limong. Meujak u Arab, dari Bakui u Arab tajak, na jiôh? Tapi trok je tajak. Haji, engku Topik mantong ka pakai piah haji? Kupeuli bukan aneuk piah haji tu? Ha? Ya, limong boh syarat. Pertama, Teungku, beuna beukal. Beuna peue, ibu-ibu? Dari Aceh u Arab tajak. Pertama, beuna peue? Beukal. Beuna péng 50 juta nyoe lawét nyoe. Nyoe 50 juta? Leubeh kureueng nyoe sang. Nyang keudua, bah lheueh na beukal, beuna peusawat. Péng na 50 juta maupun. Peusawat kan, maki jak keudeh. Trok peusawat. Hana barang kan? Beuna peusawat. Beuna kendaraan. Kana, péng kana, kendaraan kana. Peue ka jeuet tajak? Gohlom, beuna pilot. Nyan tajak Bulan Bintang. Keubeutulan pilot sakét, tacok teukunci lé tanyoe. Oh, kah sakét, oh, toh keunoe keweng. Nyan lam laôt aleuh. Iok julée haji ye nan jih. Ha kan? Hai di metro keudeh. Beuna pilot, beuna pilot. Nyoe hana je. Kang Wadi, nyoe hana pilot? Pilot bék pilot mumang nunggu. Pilot jih nyang na ijazah. Nyang ka sikula. Bék meunoe teuk paih kosong udara sigoe-goe, jamaah kan kayo tu, kan ka meukhatib. I pilot pi meukhatib cit nyan ka kacau tu. Pilot modern nyan ko pilot sakét nyan kan. Abang ideh langét hana tuléh nyoe simpang kantor gubernur nyoe, simpang Arab hana tuléh. Angén mandum ideh. Nyan kan peureulée pilot nyang ahli. Nyan neumat dia dalam beuralée. Bék pilot sembarangan. Nyang keupeuet Teungku beuna rombongan. Bék, ha? Bék sidroe neujak. Neujak keunan Bulan Bintang, sidroe neujak. Neukheun nyoe bak pilot, "Lot, kapupo keu sigoe Arab." "Peubuet, Pak?" "Nyak umrah." "Ma ngon soe ron?" "Sidroe." "Mana pikir kapai ya ka roh?" Ka nyoe tadi pilot. Anjir. Anjir. Anjir sidroe-droe jak. Harôh rombongan jak. Beuna kloter, kelompok terbang. Ha, peureulée Teungku rombongan. Ureuëng hana péng Teungku, jeuet ijieb kupi, jeuet ipiep rukok, pakon nyan? Karena ijak ngon rombongan, cit ijak sidroe. Péng tan. Kan kembali. Meusapeue tan. Tapi trok bak ijak. Ipajoh bu lagée tanyoe cit, ipiep rukok lagée tanyoe cit, pakon? Rombongan. Awak kursi ruda, Bapak Ibu. Aku haji ijak, trok cit, pakon? Penting that rombongan. Ka padum boh syarat? Nyang keulhèe beuna seunjata. Nyang keulimong peue keulhèe dah. Nyoe keu tanda ka poh 12. Kan? Beuna seunjata. Jak jiôh bang beuna seunjata. Nyoe jak-jak u Medan, mama. Nyoe bakui tawét-wét keupeue sikin, mama. Ya kan? Abak ngon mandum. Mat peusai teumok tanyoe, ma. Tajak keudeh mumpok teungku nyoe. Eh, ngon mandum. Inoe lé bakui. Daerah nyoe tawét-wét. Maka peue seunjata, ma. Tapi nyoe tajak u luwa, hana piak peugeng-geng droe, u Medan tajak. Nyoe lôn ketua pengajian, suku Sabah jak u Medan. Nyoe lôn ketua pengajian malam Rabu. Ideh Medan dah peugah. Ni ada ngomong namanya. Ha kan? Ha kan? Lôn wali nanggroe ya ke, apa lah nanggroe Medan. Ha kan? Karena ideh musoh. Daerah jiôhan le ureueng musoh. Ha, maka peureulèe seunjata. Beuna sikin lah seukak lagèe. Watèe na peurampok kan, bèk tamarit taseulak bajèe, 4 péng cok keudroe bahu. Nyan hai tamong lé meuranggaho, bah, iteupeue teusupot luwa. Ka makai beujeuet silek. Kan? Nyoe silek meurunoe teuma. Nyoe lôn beuntuk pasukan khadam umat. Ka ban saboh Aceh ka 6000 droe ka biyeu nani? Hana, na bajèe loreng lagèe nyoe baroe ka iboh nan lé awak Brimob pasukan Houthi. Ijak bak balè baroe, abi ho pasukan Houthi. Na nan gagah-gagah that. Mah hana gagah, nyoe neugeu teubot-bot andum. Agak meunan lah kira-kira, tapi ka na lah pasukan. Kan? Mudah-mudahan pemuda-pemuda Bakui beugabong cit tu. Ka, Pak. Nyan baru aman. Na silek, na sikin, ka aman. Hai ganggu lé. Itakot. Meunan kira-kira. Jak bak Allah, leubeh jiôh lom. Maka peureulèe keulimong boh syarat. Pertama, beuna beukal. Beukal jak bak Allah adalah syariat Nabi. Peubuet peurintah, peujiôh larangan. Nyan beukal. Peue nyang geuyue lé Allah tapeubuet, peue nyang geularang tatinggaikan. Ah, itu beukal. Nyang keudua, jak bak Allah beuna kendaraan. Beuna kendaraan meunoe nyang keudua. Kendaraan jak bak Allah, ibu-ibu, adalah himmah. Apa namanya? Kemauan yang kuat. Kemauan yang kuat. Nyoe lagèe beuet bak balè nyoe. Nyoe awak Teungku Sabah, nyoe kawan-kawan harus punya himmah yang kuat. Nyoe hana jalan, nyoe hana himmah yang kuat. Ata na cit model jak rajin. Na rajin 2 buleuen, na ikleb ju 2 thon. Di gampông lôn le, inoe hana lôn model na. Lagèe bang jih gampông lôn, rajin le. Ha kan? Bai ja Allah beutôi jak beuet. Bai ja ridak geuba boh nyan gob. Gagah le bak geuduek. Geupeugah lom bak awak laén. Uma. Pakon bang? Hayu that asoe hikaman. Tanyoe pikiran-pikiran teunang. Hana gundah lé tanyoe ngon reuzeki. Geujak lheueh dua goe teuk, awak nyoe hana leumah lé. Itanyoe ka lhèe goe tamat goe teunang lom. Gobnyan bagoe sigoe jak. Ka teunang. Kon teunang ka ikleb. Maka peureulèe himmah nyang kuat. Nyoe takeureuja sama lé, ka lôn peugah bak Teungku Mahfud, takeureuja sama. Nyoe kamoe tiep buleuen, tiep buleuen lôn tuan ngon rakan-rakan meukeulileng kota Banda Aceh ngon Aceh Besar. Meujan sibuleuen limong boh desa, meujan nam boh desa. Ka lôn peugah bak Teungku Sabah, nyoe kamoe kunjong Bakui sigoe. Ka gèt insya Allah, upai malam nyoe trok. Ha, insya Allah ka trok. Singoh tajak sigoe teuk bak meunasah. Lôn jameun Teungku Adi cit inoe meu'en lôn. Amé ngon lôn gampông. Gurèe lôn inoe Teungku Majuki, nyoe ka mantong ya. Teungku Majuki, almarhum Teungku Thok. Ha, Teungku Baihaqi ka meuninggai ban mantong. Allahummaghfir lahu warhamhu. Lé Muhib, abang Teungku jih. Malam baroe na geujak balè-balè lôn. Sehat mantong. Nyang gurèe-gurèe, abang-abang leting. Nyang lét-lét kamoe ideh ngon Pak Keuchik. Pak Keuchik Alam Syah. Ata kamoe watèe ék beuet nan, nyoe lôn, geuék beuet lôn lagu Indomie keudroe. Cara takunci, kunci pintoe rot luwa, rot likot. Cok silop, bah likot, jipike, tengok ka ateueh balée. Balée tengok deungon lagu Indomie. Nyan bék kayuh, sép tayong mantong kan. Ha, ata jameun na. Ha, Pak Keuchik, kan? Pak Keuchik bék parah lom. Ha, kan? Masa lalu, hana peue sigoe-goe. Kusabah na cit lam ulang tapi. Ha, kan? Ka, Bu. Padum boh ka bunoe syarat jih? Nyang keudua, beuna himmah. Beuna keumauan nyang kuat. Nyang keu malam nyoe, ya tengok malam nyoe perdana pertemuan nyoe. Talanjut lom tu. Enteuk watée kamoe jak singoh ho meujak u Darussalam. Kusaba neupakat kawan-kawan nyang na i Bakui. Ka ngon kumeupot jak. Watée buleuen depan kadang meujak u Lhoknga, jak tajak lom ramé. Sabab enteuk bak syarat keupeuet iduek jih, peureulée rombongan. Nyang keulhée teungku peureulée pilot. Peureulée pilot. Pilot bak jalan Allah adalah mursyid. Peue nan? Mursyid. Bandum ulama hana. Barô sah jeuet keu mursyid, kata kitab Iqadul Himam, meunyoe gobnyan meukumpôi syariat dan hakikat. Ahli syariat dan ahli hakikat. Siapa saja boleh. Barô kamoe beuet ngon dewan guru bak pesantren. Nyang sah kheun warasatul anbiya, nyang sah takheun warasatul anbiya, itu adalah ulama nyang beugabong bak gobnyan syariat dan hakikat. Nyan nyang ureuëng lagée nyan. Han sép ngon malém nunggu jalan nyoe. Imam Ghazali ka malém that. Tapi geumita mursyid, nyan jeuet baca, walaupun na kitab saboh, Syareh Jarumiyah. Tapi geusyareh deungon syarahan sufi, nan kitab Risalatul Maimuniyah. Imam Ghazali lam kitab nyan geupeugah, ka meurumpok mak panan geular Hujjatul Islam, geutinggai bandum, geumita mursyid. Paléng malém that. Jun apa? Imam Sya'rani, ulama besar. Abéh kitab geubaca, tapi geupeugah, abéh lôn baca Ihya, abéh lôn baca kitab Qutul Qulub, abéh lôn baca kitab-kitab tasawuf. Tetapi saya bagaikan masuk ke dalam ruangan gelap. Tidak tahu saya mana pintu masuk, mana pintu keluar. Padahai abéh lôn baca tasawuf. Rupa jih kon ngon baca lôn. Akhirnya, saya abaikan itu semua. Saya berbakti kepada Syekh Ali Al-Khawas. Baru saya sampai kepada tujuan. Berbakti, berguru, berkhidmat kepada sidroe ureuëng buta, hanjeuet membaca, dan konon dalam sejarah beliau pedagang kurma di kaki lima. Tapi ternyata waliullah, pendidik rohani Imam Sya'rani. Kamoe lé meubeuet kitab Imam Sya'rani bak dayah. Tib Duha, kitab Mizanul Kubra, fikih perbandingan mazhab ngon dewan guru. Kan? Maka nyang keulhée beuna mursyid. Siapa aja boleh. Nyoe lôn tuan Abuya Amran Wali lé nyoe nyang sedang bimbing lôn. Ha, kan? Mursyid nyang teumpat lôn beuet. Lôn beuet phon guru-guru besar mantong lôn sebut. Jasa-jasa mereka nggak bisa diabaikan. Lôn ka lôn beuet Fadilah Bu Haji, Abuya Nasir Wali. Nyoe bék tanyong na malém peue hana, nyan bah laén lé, ha. Nyoe peugah guru lé. Guru gab-gab that, ma malém hana cit. Buya Nasir Wali lôn beuet kitab Mantek, Sabban, kitab apa itu namanya, Balaghah, ku apa beuna, Jauhar Maknun. Bak ayah tuan lôn, Fathul Wahab beuet, Abuya Ruslan Wali. Kawaid fikih, Asybah wan Nadhair, macam-macam lah kitab bak dayah. Bak Abuya Profesor Muhibbuddin Wali, nyang le that kitab kan. Apa macam-macam kitab. Termasuk kitab-kitab nyang hantom beuet bak dayah geupeubeuet lagée nyan. Termasuk kitab Milal wan Nihal Imam Syahrastani, kitab Ibnu Khaldun Al-Muqaddimah, macam-macam lah geupeubeuet. Ha, dudoe termasuk bak Abuya Jamaluddin Wali. Yang terakhir, saya belajar tasawuf bak Abuya Amran Wali. Ya, kata leubeh, tadi yang peugah bunoe kon atau ji. Anu. Ka jeuet talanjut teuma ka habéh pidato. Nyang keupeuet beuna rombongan. Nyang keu beugabong, minta kerja sama. Sidroe hana tajak buet. Maka beuna awak bakoi. Beuna awak pangoe, gitu kan. Nyoe bakoi tok hana pangoe, hana jalan kan. Pangoe tok hana bakoi, jalan. Maka ipah that dia gundang lé Teungku Saba malam. Lé Teungku Mahfud. Jadi takerja sama. Kan? Tiep malam Senin, kegiatan lagée nyoe di Masjid Raya Baiturrahman. Tiep malam Senin. Malam Senin baroe penceramah jih dari Surabaya, Profesor Doktor Rubaidi. Kebetulan beliau ada di Aceh, geujak ceramah bak dayah tanyoe di Pangoe. Jadi kamoe pakai ju bak Masjid Raya. Ka jeuet talanjut ju. Nyang keupadum-padum boh ka cara jih? Peuet. Nyang keulimong beuna seunjata. Jak bak Allah beuna. Keupeue seunjata? Karena le that musoh bak jalan Allah. Musoh bak jalan Allah, hawa nafsu, syaitan, donya, nyan musoh. Seunjata jih adalah zikir banyak-banyak la ilaha illallah. Tu seunjata jih. Nyoe kamoe boh nan rateb, tiep 1000. Tiep 1000 nyan pat kon 1000 goe kheun jih. Makna 1000 nyan banyak-banyak. Lagée bang jih awak nyan ku adi geuteunak inong. Pong lôn. Lagée awak geukheun. Ma keuh. Ka 1000 goe kuyue peugok kupi sangak mantong inan. Aléh pat 1000 goe geuyue, bak dapu sigoe, ka peugok kupi bacut. Hana beudôh ka ang jak bak ruang tamu, geupeugah lah, ka peugok kupi dah bacut. Gèt, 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 geuseuôt. Na beudôh ka ang jak bak teras, ka peugok kupi dah bacut. Gèt, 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 gèt. Hana peugok-peugok. Meugeuteuek seuop tu sigoe. Ka 1000 goe kuyue. Lheueh pat 1000. Padum goe ibu-ibu? Makna 1000 nyan banyak. Lagée protokol ku saba bunoe. Peue keu lagée nyan, kamoe minta maaf, beribu-ribu maaf. Mak, na 1000 goe kan? Nyoe 1000 goe lagée nyoe cara keu jih. Lakée maaf, lakée maaf, lakée maaf, lakée maaf. Lakée suboh leuh. Ha, kan? Apa macam pidato lah. Ha, kan? Jadi makna ribu-ribuan keuneuk gambarkan banyak ba. Maka rateb 1000 nyan kadang-kadang 100 goe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang 200. Kadang nyoe na watée 1000 cit. Kadang cit 2000. Lagée bakui sigoe-goe tajak. 3000 ayue teupeuduk. Abak nyoe phon ka? Ha, ka nyang meureumpet. Udah, paléng kudompet nyang plueng sidroe. Ya kan? Boh ka. Jadi, Pak, meunyoe rutin tabaca la ilaha illallah, tapi kon mangat cit syaitan iplueng ngon rateb tu. Teugantung ngon rateb jih. Ladôm makin le rateb, makin le trok awak nyan. Ha kan? Sabab awak meuratéb hana jeulaih, mana-mana. Nyoe Abi Hamdani meuratéb nyan tiga kheun jak iplueng syaitan. Ha kan? Karena meunoe, zikiran jih le peuet macam. Na zikir ghaflah. Zikir ghaflah kan, bak babah ratéb ngon peue, pikeran ho laén ju. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lam até jih, singoh pat-pat mulôn, ha? Nyan lam até jih. Kenapa modern, ha? Ha, nyan zikir modern, ha? Ghaflah, lalée. Gét cit dibanding ngon awak hana meuratéb. Soe gét ureuëng meuratéb hana khusyuk bang ngon awak hana meuratéb? Ha? Ibu-ibu toh gét, Bu? Gét meuratéb, walau hana khusyuk. Maka geupeugah lam kitab Hikam, bék neutinggai-tinggai ratéb, walau hana khusyuk. Neumeuratéb ju, eunteuk Allah geubantu keudroe. Barô geubantu, geuboh nan zikir yaqzah nan jih. Ka teuingat keu makna-makna zikir. Saboh teuk zikir hudur, hadir Allah lam ingatan. Na muphom droe hadir Allah lam ingatan, Ibu-ibu? Lagèe aneuk agam bunoe nyang galak keu aneuk inong bunoe. Nyan ho nyang ijak, si inong nyan leumah. Pama jih bak ijak rot toko sepatu ureueng inong. Bak ikalon sepatu ureueng inong, keu soe leumah? Ah, nyan sang cocok model nyang keu si jih saboh. Nyang kan kata lagèe rom cewek jih kau kan? Ha. Hai tanyoe maksud lôn, teuh buet lawan haji. Ya kan? Ah, nyan lewat lom keudè jilbab. Kan? Keu soe ingat? Hadir jih lam ingatan tanyoe. Ha, ibu-ibu. Lagèe lôn nyang meunan nyan cit. Bèk tapeugah jih, asèe jih lewat galak takalon. Ha, ganggu. Ha, asèe jih lewat jih, pilih kaki. Ha, kan? Ha, hamba lewat. Galak, ha. Galak. Nèk-nèk jih lewat, ngon ranub bang, cit galak. Sabab na jih bak ujong. Nèk, ya, jih, kon na jih, bak jih nyan. Ha. Jadi, itu, kan? Maka itu hudur. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana Tuhan selain Allah, leumah ju. Perbuatan Allah. Nyoe ijo bak kayèe, na gunong, na langèt, seupôt buet na. Hadir. Ha? Ha, nyang mantap that zikir ghaibah. Atawa bunoe tanyoe beuet. Gadôh lam pandangan selain bahwa makna gadôh bayang-bayang Allah bandum. Bukan wujud pribadi jih. Kon wujud hakiki. Ha, itu dia. Maka peureulèe rateb. Ya kan? Rateb 1000 nyan, kon rateb 1000, zikir dalam gapeue jeuet adalah senjata. Nyan nyoe na limong boh syarat nyan, baru bisa ék dari ataupun bunoe pada kedua, mempercayai Allah, merasakan keberadaan Allah, nyang keulhèe hilang selain Allah, hilang selain Allah. Tauhid sufi. Barangkali itu saja, na dalam zikir bacut. Na meurateb bacut.